Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November nikhat zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlangtar cheukhat hna cu Russia tukdohnak ruangah Ukraine khua cheukhat ah ti le electric mei harsatnak an tong hna. Sac nih a ruang um loin an kahmi hriamngan kuan khennak in chungkhar milu pathum an nunnak a liam. Mandalay ah khuabawi zung bomb puahhnawh a tong i khuabawi tal in minung pahnih an nunnak a liam. Kanguakun palik sakhan cu bomb puahhnawh an tong i palik chungtel minung pathum hliamhma an tuar timi thawngtlangtar le a dang thawngtlangtar kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Sac nih a ruang um loin an kahmi hriamngan kuan khennak in chungkhar milu pathum an nunnak a liam timi thawngtlangtar a hmasa bik ah ka chim lai. Rakhine ramkulh Ceuhdaw peng PC Rakhine khua cu November nikhat zing suimilam pakhat renglo ah sac nih an kahmi kuan a tla i a puah caah chungkhar milu pathum hmunri ah an nunnak a liam tiah thawng theih a si. Kahdohnak a chuak lo nain sac lei nih hriamngan kuan lunghra an kah i lungkhat cu chungkhar hna an i hngilh kar an inn chung a tlak ruangah kum 13 Mah Phyu Phyu Wei, kum 45 U Su Win, kum 44 Daw Tan Tan Win tiin chungkhar minung pathum an nunnak a liam tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Codaw hrambut number pakua a raltuknak lei tlangtlaknak zung Sakah Khah pakua nih an kahmi a si. Chungkhar milu pathum an thih pinah khualeng i a tlami kuan ruangah caw pahnih zong an thi. Kanguakun palik sakhan ah bomb puahhnawhnak a chuak i palik chungtel minung pathum hliamhma an tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen Phyu peng Kangakkun palik sakhan hmailei Yangkong Mandalay lamkam ah a ummi palik hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pathum hliamhma an tuar tiah thawng theih a si. October ni 31 zing suimilam 10 le cheu hrawng ah palik sakhan lei ah motorcycle in a hung kirmi palik hna cu Phyu peng Naka Pet khuachung ralfir phu hna nih nan theih awng minbunh raltuknak in bomb an puahhnawh hna kong Pakhu ramṭhen mipi vengtu ralkap phu nawlngeitu pakhat nih a chim. Bomb puahhnawhnak a dih in Naka Pet khuachung ralfir phu chungtel hna cu hliamhma tuar um lo tein hnu ah an pil kho ṭhan tiah thawng theih a si. Sac ralkap caah rian nan ṭuan tiin rianṭuannak phu pahnih hna cu Myanmar rianṭuannak phu fonh hna nih minchiatnak cazin ah an khumh hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Uknak a latu sac ralkap hna caah rian nan ṭuanpiak ruangah tiin ramchung rianṭuannak phu pahnih hna cu blacklist minchiatnak cazin ah an khumh hna kong Myanmar rianṭuannak lei phu hna nih thawng an thanh kong Lunge Khit in kan theih. Minchiatnak cazin blacklist chungah khum a tongmi rianṭuannak phu pahnih hna cu Action Labor Rights ALR le Committee for Development of Labor Rights CDLR hna an si tiah an langhter chih. Ramkip ah sac ralkap rianṭuannak hna a ṭhatnak in an ngah khawhnak ah mah phu hna nih cun rian an ṭuanpiak hna ruangah pau dothlennak ah leirawitu tiah an ti hna. Mah rianṭuannak phu hnih hna pinah a dang cozah a si lomi NUG phu tampi hna zong nih mah pumpak hlawknak ah tiin sac ralkap lei ah rian a ṭuanmi hna zong an um tiah an telh chih fawn. Cucaah mah phu pahnih pinah sac lei he i fonh in rian a ṭuanmi a dang a tangmi cozah phu si lomi NUG, INGO, CSO phu hna zong pehzulh in langhternak kan tuah ṭhan lai tiah ralrin peknak thawng an thanh. Pehzulh in langhternak kan tuah ṭhan lai tiah ralrin peknak thawng an thanh. Highway ah sac motor bomb puahhnawh a tong i ralkap pahnih an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Mandalay ramṭhen Yangon Mandalay Highway lampi cungah thazaang tampi in a kalmi. sac motor nganmi pakhat cu bomb puahhnawh a tong tiah Nuathuci PDF in thawng theih a si. October ni 31 zing suimilam 9 ah Mandalay in Yangon lei ah a kalmi sac ralkap thazaang 40 hrawng simi sac motor ngan pakhat cu mengtung 320 pawng a phanh ah kaphnih karceh in bomb an puahhnawh hi a si tiah an chim. Bomb in kaphnih karceh in kan puahhnawh hna. Motor cu a rawk, hliamtuarmi hna cu sii-inn ah an kalpi hna. Minung panga nak tlawm lo hi hliamhma fak an tuar tiah Nuathuci phu chungtel nawlngeitu nih a chim. Mah kahdohnak ahcun sac ralkap lei minung pahnih an thi tiah thawng theih a si. Myanmar ralzammi hna caah tiin Aizawl ah tlawmhalnak puai an tuah timi thawngtlang tar ka chim lai. Myanmar ralzammi hna caah tiin tlawmhalnak hlasaknak puai cu October ni 31 zan ah Mizoram Aizawl khua ah an tuah tiah thawng theih a si. Hlasaknak ahcun Guys from Chin phu hna tal in ramchung le American i Chin hlasak thiam tampi hna zong an i tel kho tiah Zalen News in kan theih. Russia tukdohnak ruangah Ukraine khua cheukhat ah ti le electric mei harsatnak an tong hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Ukraine ram nih an hman khunmi sehzung hna cu hmuitinh in Russia nih a doh ruangah Kyiv khua a dang khuapi cheukhat hna ah dinti le electric mei lei ah harsatnak an tong hna tiah thawng theih a si. Ukraine nih Russia ramchung rili ralkap hna cu a doh hna tiah sual a puh hnu in a doh hna hi a si. Hiti dohnak a tuah ruangah hin Ukraine rammi zatuak ah 80 hna cu dinti ah harsatnak an ton hna hi a si tiah Vitali Klitschko nih a chim. Russia ralkap nih missile bomb 50 hrawng an kah pinah tukdohnak zong pehzulh in a tuah fawn. Russia a kahmi missile 44 cu Ukraine ralkap nih an kham khawh kong thawng theih a si. Sac ralkap caah rian nan ṭuan tiin rianṭuannak phu pahnih hna cu Myanmar rianṭuannak phu fonh hna nih minchiatnak cazin ah an khumh hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Uknak a latu sac ralkap hna caah rian nan ṭuanpiak ruangah tiin ramchung rianṭuannak phu pahnih hna cu blacklist minchiatnak cazin ah an khumh hna kong Myanmar rianṭuannak lei phu hna nih thawng an thanh kong Lunge Khit in kan theih. Minchiatnak cazin blacklist chungah khumh a tongmi rianṭuannak phu pahnih hna cu Action Labor Rights ALR le Committee for Development of Labor Rights CDLR hna an si tiah an langhter chih. Ramkip ah sac ralkap rianṭuannak hna a ṭhatnak in an ngah khawhnak ah mah phu hna nih cun rian an ṭuanpiak hna ruangah pau dothlennak ah leirawitu tiah an ti hna. Mah rianṭuannak phu hnih hna pinah a dang cozah a si lomi NUG phu tampi hna zong nih mah pumpak hlawknak ah tiin sac ralkap lei ah rian a ṭuanmi hna zong an um tiah an telh chih fawn. Cucaah mah phu pahnih pinah sac lei he i fonh in rian a ṭuanmi a dang a tangmi cozah phu si lomi NUG, INGO, CSO phu hna zong pehzulh in langhternak kan tuah ṭhan lai tiah ralrin peknak thawng an thanh. Mandalay ah khuabawi zung bomb puah hnawh a tong i khuabawi tal in minung pahnih an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Mandalay ramṭhen PG Takhun peng 58 lam le 123 lamkil ah a ummi Sahsang khuabawi zung cu October ni 31 zinglei ah tualchung mipi vengtu ralkap phu hna nih bomb an puah hnawh kong thawng theih a si. Zing suimilam 10 le minute 35 hrawng ah zungkhan chung tiang ah bomb an hlonh hnawh i an puah hnawh hi a si. Khuabawi Ku Mawng Khin le mipi thuam in aa thuammi ralkap pakhat an thi. Minung pasarih nak tlawm lo hliamhma an tuar tiah kahdohnak i aa tel vemi Anonymous Force MDY lutlai nih a chim. Mah kahdohnak cu Anonymous Force MDY, Mandalay Young Force MYF le Trust Keeping Force AMA phu hna i fonh in an tuahmi a si kong thawng theih a si. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dih dongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.